Yiwwas yiwen, ay ileḥḥu akka di ṣṣeḥra, almi iwala yiwen ṭṭir, ɛuṣfur, yiwen n ufrux, iwala-t yekkes-as Rebbi afriwen, rẓen wafriwen-is, dɣa yeqqim ufrux-nni. Amexluq-agi yenna-yas, yefka-d Rebbi yiwet n l'occasion ad ẓreɣ ziɣ amek ad yerzeq Rebbi amexluq-agi, neɣ ad yemmet i laẓ. Xaṭer yeɣra l'aya, imi d-yenna Rebbi subḥanu, yenna-d: "وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم." D Rebbi i yettreẓẓiqen. Di l'aya tayeḍ, "وفي السماء رزقكم وما توعدون." Lerzaq a Sidi Rebbi llan, وهكذا. Mbeɛd yettraǧu, yettraǧu almi yefka-yas-d Rebbi afrux wayeḍ, iṣeḥḥa, yeǧhed, yewwi-yas-d lqut i ufrux-nni yerẓen meskin. Dɣa iweḥḥed Rebbi, yenna-yas: "Subḥan Allah, Rebbi yeẓra kulci, ulac uf iɣfel, kulci yeẓra-t, kulci yeḥṣa-t." Yessexer-as-d afrux wayeḍ iṣeḥḥan, yewwi-yas-d rrezq. Dɣa amexluq-agi, d acu la conclusion i d-yerbeḥ, d acu n dders i d-yerbeḥ? Yenna-yas dɣa swaswa: "Ula nekk ad qqimeɣ da, madam Rebbi ur yeɣfil ara afrux, ad nekkini ɣelbeɣ afrux. Ay d-iwali Rebbi wa d-yerẓeq." Yeqqim, yexdem grève de la faim, yettraǧu. Llaẓ yexdem deg-s ṛṛay-is, iɛedda-d fell-as yiwen d amsebrid. "A leflani, acu ad tettraǧuḍ?" Yenna-yas: "Ttekleɣ, ttekleɣ f Rebbi." Ah, yenna-yas: "Acu lkettkal-agi-inek? Aql-ak labas bik, ruḥ ad txedmeḍ, ruḥ ad telḥuḍ, nadi, qelleb." Yenna-yas: "Awah, ẓriɣ ayen ur teẓriḍ." "D acu teẓriḍ?" Ah, yenna-yas, iḥka-yas taḥkayt. Yenna-yas: "Afrux-agi yerreẓ, yewwi-yas-d Rebbi afrux wayeḍ, yefka-yas lqut-is." Ah, yenna-yas: "A lɣafel, Rebbi yefka-d afrux iǧehden i ufrux yerrẓen. Ur t-iḍeyyeɛ ara, lxelq ma iḍeyyeɛ. Walakin keččini ur ttcebbih ara iman-ik s afrux yerrẓen. Cebbeh iman-ik s afrux yeqwan iǧehden i d-yewwin rrezq i wayeḍ." Yessefhem-as acu lmeɛna-s ttawekkul. D acu yeɣleḍ wagi? Lxedma n wul yefka-tt i lǧawariḥ tiyaḍ, i yifassen neɣ iḍarren. Ccix Cɛrawi yenna-k: "خلق الله الجوارح لتعمل والقلوب لتتوكل."